عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب زدني علما. رب يسر ولا تعسر وتمم علينا بالخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Muazzaz hazirin, Allah Rabbul Alaminor bout boro meherbani ze Allah Rabbul Alamin dini nisbote, imani takazaye beggúnore endi eksáte ówar toufik dan goijjé. Allar dorbare cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Sorboprothom mazorot, ekkán uzor, Cottogramor ancolik báca kúb beci no fari añí. Erfore kortifokkó zará intezam goijjé, tará onuród goijjé zeddúr fari Sitangor bácaye alocona goríballa. Toh Allar hásé dua gorí, Allah Rabbul Alamin zate ancolik bácar alfaz, cobdo zun asé, un elka goré, ancolik bácai hoit fari fán, onora dua goríben. Zehetu añár bari yó eçé no, ancolik báca obbosto no, yar foró cesta gorá zaibo incállah. Allah Rabbul Alamin toufik dile kissú Kuran hádisor aloke kissú alocona gorár cesta gorá zaibo incállah. Allah Rabbul Alamin toufik ata formouk. Muhtaram hazirin, duniyate Allah Rabbul Alamin zotún manúic fathaiye, Hozrot Adom alaihissalam tún zori cúru gorí aziya foijjonto zotún manúic duniyat aiccé, Allah Rabbul Alamin formar zotún manúic duniyate asé, beggúntun uttom óiye de zará musolman. Añára beggúne forisoy ekkán. Forisoy ende ki? Iyan Allah Rabbul Alamin Kuranot hoi diye, ki forisoy diyum añára? Añárar forisoy óiye de, "Innani minal muslimin." "Innani minal muslimin." Fura biccor somosto manúic, zoto manúic asé, beggúnor forisoy de ekkán, "Innani minal muslimin." Añí ekzon musolman. Bangali iyan forisoy no. Rohingya iyan añárar forisoy no. Japani forisoy no. Arabiyan forisoy no. Forisoy ekkán. "Innani minal." Suk bondo goronor fore zatte hoborot zaiyum boi añára. Duniyat ki forisoy asíl iyan fusár loibo. Duniyat tuáñr forisoy ki asíl? "Wa ma dinuk?" Focno goribo. Focnor uttor óiye de ki? Beggúntu zana asé. Focnor uttor ki? Dini Islam. Forisoy ki óibo? Hoborot zatte fusár loibo, "Wa ma dinuk?" Duniyat tuáñi ki forisoy daron goijjo? Dormo din ki asíl tuáñttún? Tui ki Yuhudi asíla, na Kristan, na Buddhist, na onno ki forisoy asíl, na Musolman? "Wa ma dinuk?" Beggúntu fusár loibo. To Musolman forisoy dit faribo. Ze iman loi, Islamre daron goriyere hoborot zait faijje, cúndor zuab di felaibo. Zuab ki dibo? Dini. Abar hon, forisoy ki? Arbite hon, dini Islam. Hoborot gele añára ancolik bácao nai, Bangla bácao nai, Rohingya bácao nai, Bormar bácao nai. Báca kunnó? Arbi báca, ibá de international báca. Ingrizi international báca no, ibá cúdu duniyat solibo. Ingrizi báca duniyat solibo, suk bondo fore ói farot no solibo, jonnator moidde no solibo. Jonnator moidde báca kunnó solibo? Arbi báca solibo. Hoborot gele añára beggún Musolman Arbi báca fari felaiyum. Allah cíkai dibo automatically. Mane ehón añára duniyar moidde Arbi no failleo, iman loi zodi duniyattún zai faijji de, beggúnor báca ki óibo? "Wa lisanu ahlil jannati arabiyyun." Hoboror báca ki óibo? Arbi óibo. Zatte focno goribo, "Wa ma dinuk?" Tuáñttún din ki asíl? Dormo ki asíl? Zuab ki óibo? Abar hon, dhoóñr gorí hon. Añárar forisoy ki? "Innani minal muslimin." Forisoy ki? Kurane cíkai diye. Forisoy diyum de Muslim forisoy. Muslim forisoy. Arakaner Musolman, Rohingya Musolman no, Arakaner Musolman. Hoborot zaile fusár loibo de ki? Rohingya forisottún bára forisoy honnán cúndor beci? Arakaner Musolman, ibá Islami forisoy. Cúdu Rohingya hoile ibá forisoy isposto no, isposto de honnán? Arakanor Musolman, forisoy ibá daron gorí giyum añára. Añárattún forisoy de Allah cíkai diye Kuranor moidde, forisoy diba de ki? "Innani minal muslimin." Forisoy hísabe beci dami forisoy ibá. Duniyat Allah Rabbul Alamin somosto manúicoré dui báge bák gorí diye. Duniyar manúic dui báge bibokto. Dui kisim, dui fokar. "Faminhum shaqiyyun wa sa'id." Allah Rabbul Alamin formar, duniyar manúic ekbare Adom aláihis salamttún dóri cúru gorí aziya foijjonto, kiyamot foijjonto somosto manúic dui kisim. "Faminhum shaqiyyun wa sa'id." Ek kisimor nam diye shaqiyyun, bodbokto, kofal háraf, nosib háraf. Ar gurufór nam diyé saidun, zar kuallán bála, said. To duniyar moiddé dui báge bibokto. Zará Allar Kuran mani sole, nobir hádis mani sole, Kuran hádise za za goríbolla hoiyé ta gorér, Kuran hádis za mana goríye ta no gorér. Únor nam óiye dé saidun. Zarattún iman asé, zarar forisoy innani minal muslimin. Allah Rabbul Alamin hoódde, ítara beggún saidun. Ar zará Islam no mane, Ihudi, Kristan, Hindu, Bouddho, zoto prokaror dormo obolombi asé Islam sára, Allah Rabbul Alamin tarár nam diyé dé shakiyyun, bodbokto, kufal háraf, jahannami. Kiyólla? Allah Rabbul Alamin formar oinno ayator moiddé, "Innad dina indallahil Islam." Innad dina indallahil. Duniyar moiddé zoto manúc zoto dormo mani soler, ekmatro Allar kase guaranteed, swikriti asé, Allar kase grohonjoggo ekmatro dormo óiye dé honnán? Islam. Allah Rabbul Alamin hoór, "Wa man yabtaghi gairal Islami dinan falan yuqbala minh." Islam sára zodi ke hono dormo obolombon goijjé dé ói, sai Ihudi dormo ók, Kristan dormo ók, Buddhist ók, Hindu ók, ze hono dormo, "Wa man yabtaghi gairal Islami dinan falan yuqbala minh." Allar kase yián grohonjoggo no. Un beggún shakiyyunor ontorbhukto. To zará shakiyyunor ontorbhukto, tarár befare Allah Rabbul Alamin formar, "Fa ammal ladina shaqu fa fin nar." Zará ói dolot shakiyyunor ontorbhukto, Islam no mane, Kuran no mane, hádis no mane, Kurane za adec goijjé ta no maner, za niced goijjé ta gorér. "Fa ammal ladina shaqu fa fin nar." Ítarar thikana óiye dé jahannamot. Ar pokkantore, "Wa ammal ladina su'idu fa fil jannah." Zará nam diyé saidun, zará Islam dormo grohon goijjé, zarár ontoror moiddé kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ei kalima zarár ontorot asé, zará Kuran maniyére soler, zará hádis mani soler, ebong Islam loiyére duniyattún bidai loi faijjé, tarár nam óiye dé saidun. "Wa ammal ladina su'idu fa fil jannah." Zará saidunor ontorbhukto, tará beggún hore zaibo? Tóile añárar forisoy ki? Innad dina indallahil. Añára saidunor ontorbhukto. Hon dolot añára? Said. Añára beggún ki? Said. Añárar bari hore? Jonnatot. Jonnat óilo Allah Rabbul Alamin duniya, asman, zomin, zoto kissú sristi goijjé, in beggún Allar osthayi sristi, cirodin no tákibo. In ek somot fana ói zaibogói. Tákibo de ki? Cúdumatro jannat ar de, ar jannat jahannamor de zará tákibo, tará óilde Allar sob somoi daimi makhluk. Allar daimi makhluk óilde hon? Manúc. Manúc hoito jannatot, noito hore? Jahannamot. Jannat jahannamor cúru asé, céc nai. Innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Zará duniyat saidunor ontorbhukto, zará Islamor uore asíl, zará Islamore maniyére duniyat soille, innal ladina amanu wa amilus salihat, tarár thikana óilde jannat. Khalidina fiha, ere moidde sob somoi jannator cúru asé, céc nai. Duniyar moidde manúc foicá hamar, inkam gorer, ruzgar gorer, ekkana bála gorí háiballai, bála focák foriballai, bála lebas foriballai, cántite tákiballai. Kintu Allah Rabbul Alamin formadde duniya ibá cántir zaga no. Duniya cántir zaga no. Duniyate Allah Rabbul Alamin musolmanore fathaiye de forikká loiballai. Ar kaferollai duniya yián jannat. Killa kaferor forokalor moidde jannat nai, ki asé? Jahannam. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya óilde imandarollai jelhana córuf, ocántir zaga. Yián beci cántir zaga no. Duniyar moidde Allah Rabbul Alamin bohút forikká goribo bondare. Bonda zodi forikkát fac gore de, Taile jannatot zaibo, "ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون." Zodi añára jannatot zai faijjí de, iman loiyóre duniyattún bidai loi faijjí de, Islamor uore tákiyóre duniyattún zai faijjí, Allah Rabbul Alamin hoóde añáráre jannat dibo, jannator moidde "ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم", mone za sae, zoto háito sae, zoto foitto sae, zoto dhoilla gorí háito sae, sob dóronor bebosta Allah Rabbul Alamin hoçé raikké? Jannator moidde raikké. "ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون." Ó musolman bái ól, duniyar moidde Allah taala añáráre forikká loibo. Añára zehetu musolman, musolmanottún forikká loibo, yián Allar wada. Allah Rabbul Alamin formar, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Allah Rabbul Alamin musolman ólore icára gorí hoór, "Ó musolman, ó imandar ól, duniyate tuáñrar forikká asé." Duniya íba aramgah noó, duniya cántir zaga noó, cántir zaga óilde jannatot. Duniyat tuáñrattún forikká deya foribó. "ولنبلونكم", Allah Rabbul Alamin takid diyére formar, "ولنبلونكم", oboicói, oboicói imandar ólottún, musolman ólottún forikká lowa zaibo. Hoán forikká loibo? Fañskán forikká loibo buli Allah Rabbul Alamin formar. "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Fañskán forikká duniyar moidde óibo. Ek nambár forikká hóuf. Hóuf mani óilo ducmonor bóy, ducmonor dhor. Ducmonor dhoror forikká óibo. Añárar Arokanor musolman ól ducmonor dhoror forikká diyé ki no de? Diyé né onára forikká? Forikká no don? Ducmone onáráre mari felaiyé, bout zonor bafore mari felaiyé, bout zonor camire mari felaiyé, bout zonor istirire mari felaiyé, bout zonor fuasare mari felaiyé. Hóufor forikká deya giyé né no de? Deya giyé. Hóufor forikká? Taile forikká diyó né onára? Forikká ze de, te bála na ze forikká no de de íba bála? Iskulot fonná foijjé forikká no de, madrasat fonná foijjé forikká no de, ar uggwá forikká diyé, kunnú bála? Taile Allah taala forikká hattún loy? Madrasar moidde, iskulor moidde forikká hattún loy? Gom fuattún loy na damicuttún loy? Zun fonná foijjé fura bosór, zun bála, ítarattún forikká loy. Damic zun asé, úne hoó de tottún forikká deya no foribó, tui barit zagói. Karon tui forikká dile bek bicóy fel goribi. Te íbare barit fathai de, íbattú forikká no loy. Forikká loy de íba gom. Gom munuttún Allah ki loy? Forikká loy. Taile onára forikká uggwá di felaiyón. Forikká uggwá ki? Íba kiyór forikká? Hóuf. "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع." Ju mani óilo obab onoton, kúda, buk, forikká diyón né no don? Zatte Arkanor moidde onára mozlum óilen, din ki din no hái, sofor gorí, hóufor forikká, jouer forikká deya giyé né no de? Deya giyé. Ó musolman bái ól, bout dami forikká onára di felaiyón. Añára Bangali ól aijjó forikká íba no di. Taile gom onára na añára? Gom hon, forikká diyé de íba gom na no de de gom? Forikká diyé de íba gom. Añáttun báca, Sitangor báca íba ancolik báca isposto, clear no óiye, onára buzíte laiggón né ne? Buzíte laiggón to? Accá, hocto óile buzíben. Taile forikká diyón de onára forikkat gom. Accá, onára forikkat fac gorígon na nac gorígon? Há? Forikkár moidde fac, nac no. Killai? Kissú manúic cóhid ói giyé, kissú manúic ki? Cóhid ói giyé. Ducmon óle zulum goríyere kissú manúicre cóhid gorí felaiyé. Cóhid gorí felaiyé de, ítara ki nakam naki tará kamiyab? Kiyólla kamiyab? Tará cóhid óiye de. Allah Rabbul Alamin formadde, duniyar moidde manúic zoto dhoilla gorí mara zaibo zak, añárar decor moidde manúic osustó óile hoçé loi zagói? Hañsfatalot loi zagói, hospitalot loi zagói, loi fore cikitsa gore. Asanir sóhit moribálla ki gore? Life support de. Life support kile de? Asanir sóhit moribálla. Kintu moron íba ki asan naki aró hocto bec? Mittur hocto, moronor hocto ziba asé, íba beggúnore faibo. Beggúne hocto íba fai. Hocto íba no fai de cúdu cóhid. Hoó no fai? Ziba Allar rastar moidde mozlum óiyere cóhid ói zagói, ziba imanolla cóhid ói zagói, ziba Islamolla cóhid ói zagói, íba kamiyab, íba mittur dhor, íba mittur hocto íba cóhide no fai. Arakanor musolman ól mozlum óiye, mari felaiyé, tará zodi Islam tek goríre ítara dormo íba grohón gorito, marito na? No maitto, maitto na? Mari giyé de killa? Muslim ze. Killa mari giyé de? Muslim ze. Bormar uné ze dórmo soler, beggún zodi murtad óiyore Islam sári, ítarar dórmo íba grohón goitto, maitto na ítara? No maitto, ki goitto aró? Ador zotno goitto, bari gór gorí dito, sóori dito, iskulot borti óiyore fonná foraibálla dito, zoto sahaijjo sohojogita tara beggín goitto tara. Mari giyé de killa cúdu matro? Forisoy musolman ze, forisoy ki ze? Táile onora ontoror moidde Islamor forisoy íba dharon goijjón buli onorar uore ki gorí giyé? Zulum gorí giyé. Onora mozlum ói mara giyé. Táile zara mara giyé, tara nakam no, tara ki? Kamiyab. لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Allah Rabbul Alamin formadde, zara Allar rastat mara giyé, zara cóhid óiye, tarare tuáñra mori giyé buli no hoiyó. Tara zinda, tara ki? Zinda, tara zinda, tara no more. Añí adde one zodi mora zai de ói, laif saportot mara gele, haspataalot mara gele, górot hombol beraiyóre mara gele, beggúnottu mittur zontrona zeéngoni asé, koboror azabó asé. Koboror ki asé? Koborot zane fore koboror azab asé. Kintu Allah Rabbul Alamin formadde, ze manúic cóhid ói zaibo, لا تحسبن الذين قتلوا Dinolla zodi ke juddó gorí, jihad gorí, iman basaibálla zodi ke mozlum ói, Allar rastat cóhid óiye de ói, íba mittur hoctho no fai, íbar koboror azabó nai, sorasori hoçé soli zagói? Oinnainno zoto guná asé, íno maf ói zagói. Balogonor forettún añára e foijjonto hoto guná gorí? Sókur guná, ator guná, galor guná, théngor guná, sob dóronor guná asé né nai? Guná ín maf óiye hono geranti asé né? Toba goijjí né Allar dorbarot? Toba goillé fisídi abar guná gorí félai. Guná ekkán gorí Allar toba gorí, toba gorí abar ki gorí? Táile toba íba kobul no ói. Toba kobul óibo de hotte? Ar no goillé. Guná uggúa gorí toba gorónor fore zodi guná íba no goré de ói, táile toba ki óiye? Kobul óiye. Zodi abar gorí de ói, táile toba kobul. Ehón añára guná gorí, abar guná gorí né no gorí? Fisídi abar gorí. Beinna toba gorí, bikele abar ki? Toba, abar guná gorí félai. Táile añárar toba ín kobul no ór. Toba kobul no ódde guná beggín añárar hañdot táki giyé. Ín beggín loire hoçé za foribó? Koborot za foribó. Ín beggín loi koborot za foribó. Guná beggín loi. Koborot casti. Tarfore bina hísabe jonnotot zai no farigum. Killa no farigum de? Hañdor maze ki táki? Bokhelaf cóhid. Ziba Allar rastat cóhid óiye, dinolla cóhid óiye, Islamolla cóhid óiye, imanolla cóhid óiye, Muslim bái boinore rokká goríballa cóhid óiye, nizor otone aslire rokká goríballa buli, dinolla buli cóhid óiye. Allah Rabbul Alamin formar, ítara mittu mon no goijjó, tara mara no zai, tara zibito asé, tara jannatot soli giyé, koboror azab nai, oinno hono guná nai, tara sorasori hoçé soli giyé? Masha Allah. Táile añárar ze somosto bái boin ól cóhid óiye, onora aibar somot ba ói somot zulum gorí zara cóhid óiye, tara nakam na kamiyab? Tara hoçé ehón? Jannatot. Ker fua cóhid óiye, táile íba cóhidor baba. Baf basi asé, baf íba ki? One ki kúci na bezar? Kúci. Killa kúci? Onor fua jannatot soli giyé, one aijjó duniyat. Ker baf mara giyé, fua basi asé, kúci na bezar? Killa kúci? Baf jannatot giyói. Laif saforot mara gele jannatot zanor geranti nai. Górot mara gele jannatot zanor geranti nai. Íba cóhid ói hoçé soli giyé? Bout ma boin ól cóhid ói giyé. Hoçé giyói un? Jannatot giyói. Táile zara duniyattún soli giyé, tara jannatot giyé, añára kúci, anondo. Killa? Añárar mul thíkana de jannat. Beggúntun nirdicto somoi mittu boron gora foribó. Mara zaiyum de añára beggún nirdicto somoi. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Allah Rabbul Alamin zallai mittu ze somot lekí raikké, 1 minit ageo mara no zaibo, 1 minit foreo ki? Bokhelaf, añár mittu zodi Allar rastat óiye de ói, añár mittu zodi Islamolla óiye de ói, añár mittu zodi jihad gorí óiye de ói, táile añí hoçé gelam? Dairek jannatot soli zaiyum, ar to hono ki nai. Zoto guná otite gorí giyé, Allah beggún ki gorí dibo? Maf gorí dibo. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore Allar rastat jihad goríyore cóhid hoar onor toufik dan gorouk. Muhtaram hazirin, Allah Rabbul Alamin zarare basai raikké, táile zara duniyattún giyói, tara beggún kamiyab, beggún hoçé giyói? Jannat. Añára Allar hañsé dua gorí, Allah tara beggúnore Jannatul Ferdous nosib forma. Zara briddó ól, bura ól mara giyé, tará beggúne zannat nosib formak. Ze cómosto zuan ól mara giyé, Allah beggúne zannatul ferdaus nosib formak. Ze cómosto maa boin ól intekal óiye, cóhid óiye, Allah beggúne zannatul ferdaus nosib formak. Tarár usílaye Allah Rabbul Alamin añáráreó zannatot zonor toufik dan gorouk. Añára zará duniyat así, zará hoctho gorí onorá aiccón, forikká di félaiyón. Tará zará cóhid ói giyé, tará forikká di, forikkat fac ó gorí giyé, kamiyab ói giyé. Ehón añára zará basi así, Allah hayat diyé, añára duwó forikká di félai. Ek nombor forikká ki diyé? ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Fañskán forikká loibó buli hoiyé duniyar moidde. Ó musolman bái ól, zará cóhid ói giyé, tará basi giyé. Añára zará basi así, añárattún bout daitto asé. Añárattún bout daitto táiye. Tobe forikká di félai añára. Sairgúa fañsgúa forikká duniyar moidde Allah Rabbul Alamin loibó buli hoiyé, forikká in motamuti ibtedai imtihán ziba asé, iba diya giyé. Ehón ibtedai ze imtihán, ibtedai forikká, prothom ze forikká ziba asé, iba añára di félai. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Forikká denor baade di dóijjo dóra foribó. Forikká denor baade di ki gora foribó? Dóijjo, sobor. Añára forikká diyére Allah Rabbul Alamin forikká loiyé, añáráre ei elakat aiyére lajein hísabe tákibálla toufik diyé, eddúr foijjonto forikká añárattún óiye, alhamdulillah. Ehón añárattún ham óilde dóijjo, sobor. Soboror bicoy óilde, ze imanor harone mair háa foijje, ze iman Islamor harone nizor dec sári añára ei elakat aigiyói, añára ikká fathai diyé, ei imanore rokká goron. وبشر الصابرين, forikká beggín di ze sobor gorí faijje, talla jannat. Ze sobor gorí no fare, añárar kissú Arakanor musolman bái boin ól, eçé aiyonor baade di Islam tek goron cúru gorí giyé. Kissú manúic murtad ói giyé. Bicéc gorí Ihudi Kristan ólor, NGO ólor dawat faiyére Islam tek gorí giyé. Bout boro afsusor bicoy. Duaó gorí, dawató gorí. Ó musolman bái boin ól, zará Islam tek gorí Ihudi Kristan ólor sokranto cikar óiyére, tuáñra Islam tek goríre murtad ói giyó, mone rakíba, Allah taala jannat dibo de cúdu musolmanore. Ziba Islam tek gorí giyé, íbare jannat no dibo. Añárar acefacé, zar face ze Islam tek gorí oinno mikká zargói, amol no gorér, namaz no forér, ruza no rakér, forda no gorér, ín beggín soboror kelaf. Allah Rabbul Alamin boyan formar, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Iman ebong Islamor baade di وعملوا الصالحات. Allah Kuran ebong hadisor modde zoto kissú adec gorí giyé, zoto kissú goríbálla hoiyé, ín gora foribó, jonnatot zaibálla, zoto kissú mana formaiyé, ín beggínottún biroto táka foribó. Kintu dukór bicoy, añára dóijjo dóri giyé, Allah añárattún forikká loiyé. Allar hañsé dua gorí, Allah Rabbul Alamin zate iman adde Islamor uore duniyattún bidai newar toufik dan gore. Kintu dukór bicoy de, sobor ziyán asé, añára sobor harai felai. Duniyat lob lalsar modde foriyére sobor ziyán asé, sobor añárattún bidai ói giyé. Bout kemper modde deká zar, nas ganor onusthan soler, sole ki no soler? Nas ganor onusthan soler na? To onorattú Allah forikká loiyé, onora Allar gom manúic de, Allar hañsé beci bála manúic de Allah forikká loiyé. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Duniya ibá imandarolla zelkána, hoctor zaga. Jannatul kafer, nas gan, tamasa, ín goríbo de kafer óle, Ihudi óle goríbo, Kristan óle goríbo, Hindu óle goríbo, Buddhist óle goríbo. Musolmane nas gan no gore. Musolmanolla ín onumoti nai. Ó musolman bái ól, forikká diyon, Allah forikká loiyé, sobor goron, dóijjo dóron, Allar waste nas gan, befordogi, ín sári don. Fote gáte dehá zar añárar maa boin ólore forda no gorér. Forda no gorér, ó maa boin ól. Bout hoctho faiyón, bout hoctho faiyóre ki hoó, Bormattún eçé aigiyón de, bout hoctho gorí aiccón. Bout ijjot noctho óiye. Allar oste forokalore biccác gorón. Moron foribó. Añárar asól bari óilde jonnot. Duniyar ín beggín forikká. Duniyar rong tamcár fisóne foriyóre befordagi no goijjón. Góre góre forda salu gorí don. Eçé zará asón, góror moidde forda salu gorí don. Maa boin zate forda goré, burka fore, for furucor loi no mate. Afsus, añárar hañsé prai cómoi Fotiya madrasar Darul Iftar moidde, fotowa bibágor moidde, onorar ei kempottún beci beci istifta ól zar, bibinno focno ól zar. Bicéc gorí ekzonor istiri arekzonor loi soli giyói, beforda gorér, bibinno talakor bibinno masala, talak no diyére arek zagat biya gorí felar. Endilla bout dóronor kissú añárar hañsé zar, afsus lager. Allah taala forikká loiye onorattún. Onora mozlum, onora Allar priyo manúc, kintu onorar ei bod akhlaki ín zodi fa za de ói, Allah taala beci beci naraz óibo, beci beci naraz óibo. Etolla añárar góre góre beggúntun sotorko on dorkar. Bicéc gorí fordar uorot, maa boin ól zate beforda no sole, maa boin zate honó mikká beforda óire sori no goré. Afsus, añárar bout maa boin ól bibinno NGO or moidde sori goré, burka no foriyóre, beforda kissú zaiyóre, tiyallai buli bibinno zagar moidde ki goré, sori gorér. Ín añárar osotorkotar karone añárar maa boin ól beizzot ór, tarar iman dóngco ór, Islam dóngco ór. Ó musolman bái ól, maa boinore hefazot goron. Ek nombor, maa boinore hefazot goron. Bout boro jinis, akhlak, soritro, Islam akhlak cíkaiye añárare, adob cíkaiye. Añárar maa boin zodi forda no goré de ói, NGO t zaiyóre sori goré de ói, forda no goríyore, íbar befordagir karone Allar azab gozob aibo. Nas gan zodi eçé kempor moidde nas gan ói de ói, to Allar azab gozob aibo. Ek to añára forikkát así, forikká deyat lagi, Allah Rabbul Alamin eçé forikká lor onorattún. Ehón forikkár holor moidde onora nas gan cúru gorí diyo. Ki hon? Forikkár holor moidde nas gan gorí fare na? Forikkár holor moidde nas gan goille fas goríbo? Ehón onora forikkát, añára beggún forikkár holot aiccí. Kintu añára ki gorír ehón? Nas gan gorír. Añárar zubok bái ól sára din kela hár, kelar math gorí diye sorkare. Sára din rait cúdu kela hár, namazor hóbor nai, ruzar hóbor nai, fordar hóbor nai, Islamor hóbor nai. Beggún kela hár. Allar azab aibo, Allar gozob aibo, ín dora foribo. Allar forokalore doron. Añárattún jonnat óilde asól bari, duniyat naz neyamot, rong tamca ziín soler, ín Yahudi Kristan ókkololla. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Añárare Allah Rabbul Alamin formadde sristi gorí kintu cúdu Allar ebadotolla. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah Rabbul Alamin formar, manúicore sristi gorí kintu cúdu Allar ebadotolla. Rong tamca goríballa noó, nas gan goríballa noó, beforda soliballa noó, borong Allah Rabbul Alamin ze ebadot gín diye añárare, ín goríballa añárare sristi gorí giyé de. Karon duniyat añára 50, 60, 70, 80 bosór baiccúm, iyattún beci no baiccúm. Bekhelaf añára zatte jonnatot zaiyum boi, 100 bosór noó, házar noó, lokko noó, kuthi noó, jonnator cúru asé, céc nai. Eto cúndor uggwá zindigi. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Ze jannator moidde one zoto aram ayoc son, ín beggín dibo, zoto naz neyamot, zoto bhog bilas, zoto kissú bhog goitto son, beggún Allah dibo buli wada goríye. To ó musolman bái ól, eto házar házar, lokko lokko, kuthi kuthi noó, ciro zibon, zibar zibon cúru asé, céc nai. Eto cúndor cúk cánti ínolla buli, ín añára duniyar cútto cúk cánti, duniyar ín honó cúk cánti noó, ín honó moza noó, ínor fisé fori zodi añára añárar forokal hárai felai, forokal dóngco ói zagói. Ó musolman bái ól, añárar moto fura kual, añárar moto cakiyunor ontorbukto ói zaiyum añára. Allah Rabbul Alamin añárare banaiyé de saidunor ontorbukto goríyere, jannatbasi goríyere añárare duniyat fathaiye. Kintu añárar kitokormor harone, añárar ator hamair harone, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Añárar ofokormo, añárar gunar ham, añárar haram ham, añárar befordagi, añárar nomaz no forar harone Allah Rabbul Alamin añárar uore azab der, casti der. Iyán Allah Rabbul Alamin formai diye, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Añárar harone añárar uore musibot aiyér. Ó musolman bái ól, musolman zehetu añára, Kuran maniyére sola foribo, hadis mani sola foribo, ekmatro Rosulore mana foribo. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Añárar bekti zibon Rasulor moto gorí sola foribó. Aijja añárar sehárar mikká tákaile musolmanor dhoilla no lager, asé né nái? Ó zubok báiol, fusár tui musolman na Yahudi, fusár loile buzá no zar. Kiyólla sehárar modde dekté musolmanor dhoilla no lager. Ar Rosul hoilla asíl, Rosulottún dañrí asíl né no asíl? Allar Rosul ki hoiyé? "Waful luha, qassus shawarib." Ehón añára dañrí no rakí, zubok báiol dañrí no rakí. Kiyólla no rakí? Yahudi Kristan ól dañrí no raké, taile añára dañrí no rakí. "Man shabbaha biqaumin fahuwa minhum." Musolman zubok ól rasta di asté bout zone dekí sul haçe de, musolmanor dhoilla no. Sul haçe de kiyór moto? Bibinno nastik, murtad, kafer, Yahudi, Kristan, tarár moto gorí musolmane sul haçer. Taile forisoy ki musolman, Rasulor moto sul naki Yahudi Kristanor moto sul? Ar Allah Rabbul Alamin formader, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Allar Rosulor adorco, Allar Rosul sul hoilla rakíto hoiyé, dañrí keéngorí rakíto hoiyé, in musolman somosto beggúnottún dañrí lomba gorá foribó. Waful luha, lomba dañrí rakíto hoiyé, dañrí haçito no hoó, dañrí añsi felaito no hoó. Kintu añára musolmanor bacca ól dañrí añsi felair, sul rakí de Yahudi Kristanor moto. Allar Rosul formadde, "Al mar'u ma'a man ahabba", tui zare mohobbot goriba, forokal íbar uáñre óibo. Taile tui zodi mohobbot gori de kelowarore, kela háile íba sul zeéngorí haçer. Añára musolman bacca óle, zubok óle sul eéngorí haçer. Ba tarfor bibinno Yahudi Kristanor bacca óle dañrí zeéngorí haçi felar, dañríre bibinno dóronor style gorer. Añárar musolmanor zubok óle dañríre eéngorí style gorer, dañrí felai der. To Allah Taala formadde, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Dañrí raká foribó de Rosulor moto gorí, sul haça foribó Rosulor moto gorí, solafira gora foribó Rosulor moto gorí, kintu añárar zibon Rosulor moto no. Allar Rosul góror bútore forda kaim gorí giyé, góror modde maa boin ókkole forda goribo, zarár loge deká dit fare, cúdu tarár loge deká dibo. Kintu afsus, añára góre góre deká no der. Yahudi Kristan ól zeilla forda no gorer, aijja añára musolman sontan ól, musolman zubok zubuti ól, taráo forda no gorer. Borong tará Yahudi Kristan ólor ze somosto NGO ól asé, íinot zaiyóre nas gan gorer, íinot zaiyóre tará ki hoó, befordagi gorer, íinot zaiyóre haram ham gorer. Ó musolman maa boin ól, nizor izzot basao. Allah Rabbul Alamin tuáñrattún forikká lor, kintu forikkár holor modde añára ze somosto haram ham cúru gorí di, añárar forokal, ahéri anjam beci subidar no óibo musolman ól. Añárar ei akhlak, añárar coritro, añárar amol, añárar ei beggín cúddo gora foribó. Forokalolla fostut ówa foribó. Forokalor sinta goron, forokale jannatot za foribó. Jahannamor modde cúdu agun ar agun, casti ar casti. Eto casti bóg goron, eto casti sóijjo goron, añára no fairgúm. Ítalla añárare ei somosto amol gora foribó, zin amol goille añára jannatot zait fari. Ó musolman ól, Allah Rabbul Alamin añárattún forikká loiye. Wa bacciris sabirin, dóijjo dóra foribó, dóijjo dóra foribó. Bicéc gorí ekkán bicoy kúb beci hoó farer. Allah Rabbul Alamin formadde, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ze somossá añára kúb beci añárar Arakanor musolman bái boin ólor modde dekír, yián óilde ittefak nai, ikhtilaf beci, motanoikko beci, ikhtilaf beci, ittefak hom. Ekkán bicoy onora kéyal goron, onora beggún muslim, musolman foricoy daron gorar harone kafer sorkar, kafer ki bole, sorkare onorare zulum gorí erettún fathai diye. Beggúnor foricoy de musolman, oinno hono foricoy no. To imani cetona, iman ziyán Allah Rabbul Alamin diye, yián thikabálla buli onora hosto gorí ikká aigiyón. Kintu ekkán jinis mone gora foribo, ere ze kempor modde onora táikta laiggón, iba ki sadin na osadin? Iba ki aram na hosto? Hosto no iba? Ere bout zon loi hotá hoi sai, hoó de añárare ere ze góror modde tákibálla diye, añárar decót tákite añára goru rakítam gór inot. Iín añárattún táa forer. Hotá iín soitto na mistá? Illa no na? Taile iba to cántir zomana no. Zindigi iba cántir no. Iba ocántir. To Allah Rabbul Alamin fottek musolmanore daitto diye ze tui Islam loiyére nizor matribhumi, nizor woton ziyán asé, wotone asli, wotone aslir uore tuáñttún borkorar táka foribo. Nizor wotone aslit firi zaa foribo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keramre loi hijrot gorí giyé, abar fote Mokka gorí giyé. Zette somossá óiye hijrot gorí Modina giyói. Abar fote Mokka gorí fura Islamore fura fitibir modde ki çorai diye. Onora Arakanottún aigiyón goi. Yián Allah Taalar ekkán Hukum, hijrot onora gorígon, nizor zibon basaibállai. Bicéc gorí zaleme zulum gorígiyé, zaleme zulumottún basibállai aigiyón. Yían ekkán ebadot óiye. Baki éçe ze zibonnán onorar asé, ibá islami zibon no. Islam hurriyot diyé. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Ó imandar ól, lajiin ói kempor bútore táki, ibá hono zibon no. Islam ei zibonor hotá añáráre no hoó. Islam añáráre hoó de, وأنتم الأعلون, musolman srectho zati, musolman sera zati, beggúnor uróddi ze uore, uore ze zati asé, ei uoror zati ibá óilde hon musolman. ولا تهنوا ولا تحزنوا. Tuáñra ferecan no óiyo. Duniyait Allah kissú forikká loiyé, lor, forikká loiyé. Onora forikká diyon, alhamdulillah, forikkát kamiyab ó. Cúdu ham gorá foribó de, zabotiyo guná sári diya foribó. Guná zodi somosto guná sári di, beggún mosjid mukí ói zan goi, beggún madrasa mukí ói zan goi, beggún din mukí ói zan goi, fordar mukí ói zan goi, maa boin zodi forda goré, onora beggún zodi namazi ói zan goi, Allar fuañitta uçí Allar dorbarot hañdagaçi gorón de ói, ar zodi fostuti grohón gorón de ói, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Ar fostuti solibó, nizor matribúmi, nizor otone aslire firi faibálla buli cesta gorá foribó, fostuti grohón gorá foribó. Ó musolman, duiyán zinis kéyal gorá foribó. Fostuti grohón gorá foribó, Allar mikká ruju ówa foribó, Allar hañsé saá foribó, iman, amol, akhlak, tobiyot beggán thík raká foribó. Beggán thík rakíle Allar rohmot camile hál óibo, kúb druto, kúbi taratari onora onorar matribúmi, onorar oton, onorar otone asli abar firot faiben. Kintu mone rakíben, zodi Allar naformani goijjí de añára, zodi añára namaz thík moton adai no gorí de, bout musolman zubok ól namaz no forer, bout beforda soler, tahoile mone rakíben, zoto cestai añára goijjum, Allah Robbul Alaminor rohmot camile hál no óibo, Allar rohom añárar uore no goríbo. Allar rohom goríbolla buli añárar ebadot, amol beggán thík raká foribó. Aziya eçe aiyonor fore beggúne, bicéc gorí zubok óle, nas, gan, kéla dula, tarfor duniyar haram kanor modde lipto ói giyé. Ó musolman bái ól, ó zubok ól, fostut ó, nizor otone aslire firi loibálla. Yián imani daitto. Iman foriza, Allah Robbul Alamin foroz gorí diyé yián musolmanor uore. Allar Rosul esposto gocona, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Kiyamot foijjonto kafer mucrik ólor musolmanottún dondo tákibo, jihad gorá foribó kiyamot foijjonto. Allah Robbul Alamin esposto ei ummotor boicicto, ei ummotor khususiyot bornona gorí diyé. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Muhammod ar Muhammodor ummotor forisoy de أشداء على الكفار, kaferor befare tara kúb beci cokto, kúb beci cokto óibo, kúb beci doro óibo, kúb beci jihad tara goribo. Baki رحماء بينهم, tara forospor musolman musolman bondú ek tákibo. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ó musolman, beggún ek ó, beggún ek óiyere kafer mucrikor birudde beggún cokto cokti orjon goró. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة, caririk cokti, asleha cokti, sob dóronor cokti orjon goró, beggún ek táko, kafer mucrikor birudde beggún lago, incállah Allah Robbul Alamin ekdin fotah oboicco ki dan goribo. Muhtaram hazirin, ehón onora Rohingya bái ólottún ekkán sobor, amolor sobor, ditiyo ham ziyán, yían óiye de matribúmi ziyán asé, onorar otone asli ziyán asé, yíanore punoruddár goron kaferottún. Yíanore fotah goron daitto. Fotah goríbolla beggún razi asón to incállah? Allah añárar beggúnore kobul monzur gorok, beggúnore takot dan gorok, caririk takot dan gorok, aslihi takot dan gorok, imani takot dan gorok. Musolman bái ól, ei lajiin zibon zibá asé, kempor zibon zibá asé, ibá manúcor zibon no. Manúcor zibon dile manúcor modde hurriyot diye Allah Robbul Alamin. Musolmanore hurriyot diye. Sadin hurriyot. Kuranor uore solibo, sadin bábe solibo. Hadisor uore solibo, sadin bábe solibo. In solibálla buli nizor otone aslire fotah gora foribo. Fotah goríbolla juddo jihadó lagibo, fostutiyó lagibo. Baki corto óilde, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Beggún gaye gaye zodi zuddó gorí de, fatah óibo na nakam óibo? Nakam óibo. Gaye gaye noó. Beggún, "واعتصموا بحبل الله", Allar kunarere cokto gorí dóro beggún. "ولا تفرقوا", guruf guruf, fitok fitok óiyere bibinno zon bibinno moslok obolombon no goijjón. Beggún ek, beggúnor forisoy de ekkán, "إنني من المسلمين", forisoy ekkán, musolman, ham ekkán, Arkanore fatah goron. Thík asé na? Ham hoán? Ekkán ki? Arakan fatah goríbo. Binde binde na beggún ek óiyere? Ó musolman bái ól, ektelaf búli zon. Eke oforor loi dondó no goron. Musalahot gorí felon. Ektelaf no goron. Ektelaf no goríyere beggún musalahot gorí felon. Incállah beggún zodi ekmot ói zagói de, zotún zubok asé, beggún zubok zodi ek ói zagói, Allar rohmot camile hál óibo. Murubbi ólore hoibo de dua goron. Murubbi óle ki goríbo? Dua goríbo. Alem ulama ki goríbo? Murubbi zara asé tara dua goríbo. Tarattún dua loiben. Tarar loi mukhalafot no goríben. Musalahot goríben. Musalahot. Ulama keramo lagibo, zuboko lagibo, bek dóronor manúic lagibo. Beggúntun ek ói zaga foribo, ekmot ówa foribo. Ki goríbo? الحرب خدعة. الحرب خدعة r usulor uore beggún ekmot óiyere keéngorí goillé bála óibo, mustakbel bála óibo, Arakanor zomin fatah óibo, ei sinta beggúntun ek óiyere gorá foribo. Bicéc gorí zubok ólore onuród goijjum, alem ulamare somman gorá foribo. Sorbocco somman alem ulamare gorá foribo. Killai? العلماء ورثة الأنبياء. Alem óilde nobir waris. Te nobir warisor loge somporko zodi gom no táke, nobir waris beggúnore zodi añára ki gorí, avoid gorí ere soli de, tahoile añárar rohom no óibo. Murubbi ulama keram zara asé, tarar loi mocuwara gorí, beggúnottún buddí foramorco gorí ere, sola foramorco gorí, alem, ulama, zubok, beggún ek óiyere, beggúnor fikir ek gorí ere, sinta ek gorí ere, Allaré dua gorí, murubbi ólore lagai diben ze fuañttóri dua goríballai, murubbi ól dua goríbo, ar zubok óle kucíc goríbo, zubok óle edad goríbo, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل." Duno fokko, salihin, buzurgo ulamaye keram, tarar dua, ar zubok óle cesta, dunuwan zatte eksáth ói zaibo goi, incállah Allah taalar rohmot camile hál óibo. Añárar cúdumatro cokti diyére añára kissú gorí no faijjum. Faijjum né cokti diyére? Tobe السعي منا والإتمام من الله. Añára cesta goijjum de cúdumatro. Dua goijjum. Añára cesta goijjum ar ki? Dua goijjum. والإتمام على الله. Baki ahéri faisala hon goríbo? ولو فرضا, añára cesta goijjí, kintu kamiyab no ói. Musolman hono somoi nakam no ói. Musolman ki no ói? Nakam no ói. Onora mozlum óiyere eçé aiccén, nakam na kamiyab? Kamiyab. Musolman bahar kaif kamiyab. Abar cesta goríben, abar cesta goríben, aró kucíc goríben. Kamiyab óile kamiyab, duniyabi kamiyab no óile ukhrobi kamiyab. Killai? Musolman zodi juddó jihad gore de, hoito cóhid, noito ki? Gazi. Cóhid óile sorasori jannat, gazi óile tar lai ki bout ki asé, puroskaror hotá asé. Te ítallai añárattún porisoi de ekkán muslim, oinno hono porisoi nai. Oinno hono porisoi nai, group beci ektelaf no goríben. Borong الحرب خدعة, ei usulor uore ulamaye keramor loi foramorco goríyere keéngorí goille mustakbel rocon óibo, onorar mustakbel aramdayok óibo, maa boin beggúne loi zai apna apna zagai abar settle óit fariben. Ín murubbi ulamaye keramor loi foramorco gorí, murubbi ulamaye keramottún dua loi, beggún zubok ek ói, beggún zodi porikolpona goron de ói, Allah Rabbul Alamin rasta kúli dibo, rasta asan gorí dibo. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ze Allar uore borsa gorí, takwa forezgarir sóhit zodi añára hono ham gorí de ói, Allah taala يجعل له مخرجا, Allah rasta kúli dibo. Kintu ekkán hotá mone rakíben, jihad goríben, namaz no foriben, jihad óibo né ibá? Jihad gorígum, kintu jihad goittam zaiyére fañs wokto namaz no forigum, jihad óibo? No. Jihad en ekkán ebadot, ebadot ibá goríballai 100% ki lagibo? Córiyotor uore sola foribo. Zodi one namaz no fori jihad goitto zon de ói, ibá jihad no óibo, Allar borkot camile hál no óibo. Mair di no faribo, mair há foribo. Kiyólla Allar rohmot no óibo ze. Bonda jihad gore de, Allar bonda Allar rastat jihad gore de, tar cokti loiyére. Kintu kamiyab tar cokti di no ói. Allah taala uáñre feresta de. Ki de? Feresta de. Zar karone Kuranor modde hoiye, manúc musolman zodi olfo ói, kafer zodi bout hoyek dobol ói, tará kamiyab ói no faribó. Kiyólla? Musolmanor lóge takote imani asé, takote imani asé. Allah Rabbul Alamin rohmotor feresta tar uore di de, ekzon mujahid 100 zonor mukabela gorit fare. Ehón ekzon mujahid 100 zonor mukabela goríbar lai íbar lóge feresta, rohmotor feresta táa foribó. One zodi nomaz no foron de, one zodi ki hoó, dinor uore no solon de, tahóle Allar rohmot camil hál no óibo. Ei zonno beggúnor hañsé onurod, zubok bái ól beggúnor hañsé onurod, Allah Rabbul Alaminor rohmot zodi son de, tahóle onora ze jihadán goríben, ze prostuti onora loiben, Allah taalar rohmot óibo, kúb asan óibo, kúb sohoze onora Arkanor búmire fatah gorit fariben. Kintu mone rakíben, ebadot sári diyére, alem ulamar lói somporko no rakíyére, nizor mon moto zodi kissú goron de, Allah taalar rohmot no óibo, lomba thaim lagi zaibo, bosór ke bosór far ói zaibo, fatah no óibo. Fatah goitté óile Islamor uore 100% otol táki, nomaz, ruza, forda fucida beggín thík rakíyére, tarfore Allar rastar lói prostuti grohón gora foribo. As-sa'yu minna wal itmamu minallah. Añára cesta gorígum, kintu añára cesta óibo de 10%, ar 90% óibo de Allar rohmot. 90% óibo de ki? Allar rohmot. To Allar rohmot faibar lai alem ulama, murubbi ókkolor dua lagibo, fuañitta uçí hañda foribo, din córiyotor uore sola foribo, nas gan zoto haram asé, kempottún beggín bidai gorí dewa foribo. Añí beggúnor hañsé aijja ekkán wada loibar lai sair. Yián to onora beggún ekmot óiyére, zodi Allar rot son zai ze ar Allah taala añárare, añárar Arkanor búmi abar funorai firai dok, abar fatah ók, yián zodi goitto son zai, kissú wada gora foribo. Ek nambor wada, kuno kemfor modde kuno nas gan ói no faribo. Fariben na wada ibá gorí? Nas gan óile bondo gorí diben. Goríben na no goríben? Át tuli wada goron. Allah añára beggúnore dinor uore tokol rakár toufik dan gorouk. Ei kemfor bírot, kuno kemfor bútore kuno nas gan, behayapana, ulongopana añára óito no diyum incaallah. Allah beggúnore kobul gorouk. Añára nizera fobitro no óile, añára nizera zodi fobitro ói no fari de, Allah taalar rohmot no óibo. Bái ól, kúb bála gorí búl no buijjón. Ek óibar lai bóli añárattún guná sára foribo. Góre góre guná ó solibo. Abar añára jihad ó gorígum. Jihad ibá jihad no óibo, Allar rohmot no óibo. Fatah gorí no fariben. Fatah no óibo zibonot. Sahabaye keram juddór moidanot sunnot no sáre, mustahab no sáre, beggín gorígiyé. Namaz, solatul khouf, bála gorí buzí son. Juddó sole de, juddó solakalin cúdu namaz no, namaz ó foijjé ebong juddó solakalin solatul khouf. Solatul khouf óilde juddór moidanor modde ze namaz gán jomator sóhit adai gora, ibáre hoó de solatul khouf. Mani kissú juddó goríbo, kissú fahara dibo, ar kissú jomator sóhit namaz foribo. Solatul khouf foijjonto Allar Rosul cíkaiyé. Tar mani juddór moidanot namaz no cúdu matro, jomat ó thík raká foribo. Ó musolman, Allar Rosul ei juddó añárare cíkaiyé, jihad ibá cíkaiyé, ze jihador modde namaz torok no ói, namaz fora fore, jomator sóhit namaz fora fore. Ehón añára zodi din ke din namaz sári dai de, one ze obostát tákon, faháñrot asón, murot asón, zeçé asón, eçé namazor októ namaz fori fela foribo. Fottek mujahidottún kuno ek októ namaz kaza ói no faribo. Kuno haram hamor murtakeb ói no faribo, kuno beforda soli no faribo. To ín goríballa bóli añárattún fobitro ówa foribo. Fottóm fobitro óilde añára kuno dóronor haram ham goríballa no diyum. Prokaicce haram ham, bicéc gorí nas gan, behayapona, befordogi bondo gorí diyum. Añárar góror maa boin beggúnore, dui nambor, maa boin beggúnore forda goráiyum. Goráiben to incaallah? Allaré wada goron, maa boin beggúnore forda goráiyum. Beforda solto no diyum. Beforda goráiyum, beforda solto no diyum. Maa boinre buzái diyum añára. Maa boinre buzáiyum bóle, tuáñra zodi beforda solo de, Allar rohmot no óibo. Tuáñra beforda soille Allar rohmot no óibo. Añárattún bout boro ekkán daitto asé. Arkan búmi zodi fotá goittám sai de, tuáñraró lagibo, tuáñrattún fobitro ówa foribo, tuáñrattún forda gora foribo. Tuáñra beforda soille Allar rohom no óibo. Allar rohom no óile añára abar añárar otonor modde firi no zai no faribum. Añárar barir gór añára abar no faiyum. Karon añára juddó gorit faribum. Zodi Allar rohom no ói, bosór ke bosór, 10 bosór, 20 bosór juddó gora zaibo, fotá no óibo. Fotá óibo hoñtte? Añára beggún zodi fobitro táki de, añárar namaz thík asé, tarfore kuno dóronor neca gorí no faribo, necar droibbo zin asé, necar foinno zin asé, ín besa kina gorí no faribo. Ín goilleó Allar rohom no aibo. Añára yíanor uore to wada gorí ze añára kuno dóronor neca no gorígum ebong neca zatiyo kuno zinis añárar somazor modde, añárar farar modde kuno mikká kere besibálla no diyum. Wada goríben to incaallah? Ke zodi ín besa kina gore de, tare buzáiben, "Ó bái, ín haram. إنما الخمر والميسر رجس من عمل الشيطان. Allah taala isposto haram gocona goijjé, rijsun hoiyé, napak hoiyé. Otoeb hono dóronor neca zatiyo zinis zin asé, in kissú neca zin gore, ki hoó de, yaba tablet ba e dóronor zin asé, in ke nize sebon o no goribo, besa kina o no goribo. In goille Allah taalar rohom no óibo, kiyólla in haram zinis. E haram zinisor besa kina zodi añára gori de ói, e haram zinis añára zodi sebon gori de ói, añára bóg gori de ói, to córil napak ói zaibo goi. رجس من عمل الشيطان hoiyé, in bondo gori deya foribo. Taile ek nambár ki hoilam? Beggúntu namaz fora foribo, hono nas gan gori no faribo. Dui nambár, ma boin forda goribo. Tin nambár, hono dóronor haram ham, neca zatiyo zin asé, in besiyo no faribo, háiyo no faribo, bebohar o gori no faribo. In beggín bad di zohótte añárar córil fobitro ói zaibo goi, fañs okto solat o adai gorígum, fuañitta uçí Allar hañsé kannakati o gorígum, dinbor edad, cokti soncoy, dinbor jihador zonno fostuti grohon gorígum, Allah taala incállah rohmot, Allar rohmot camil hal óibo. Kúb sohoze Allah Rabbul Alamin abar Arkanor zominre abar fatah goribo. Beggún ma boin loiyére abar afon zagat firi zait fariben, nizor afon zaga zin asé in firai loit fariben. In imani daitto. E hotá mone goille no óibo ze añára to eçe bout arame así, añárattún sori gora no forer, hána aiyér, hána háir, na, ibá zibon no. Ibá zibon no. Allah Rabbul Alamin Hozrot Musa aláihis salam ebong Musa aláihis salamor Boni Israilor, onorattún bout zon zana asé, Feraunor ottacár, zulume fiçiyére tarare fathai diyé. Hozrot Musa aláihis salam Boni Israil beggún loi hode soli aiccé, ei farot soli aiccé, thík onora dhílla mili giyé kintu. Onorao ei ediyar Feraun ziba asé, ei Feraunor zulumottún onora duraiyére ki Naf nodir e face loi ainné, eçe Nil nodir e face loi ainné. Ta anonor bade moidane Tih, bicál uggwá moidan. To moidanor modde Musa aláihis salamor uore adec óiye ze one Boni Israilre loiyére eçe uggwá koum asé, koum ibár loi jihad goró. Jihad goriyére, iba fatah gori, ibar modde onora ki goron? Zibon zapon goron. Kintu Boni Israil hoó de, Hozrot Musa aláihis salamre hoó de, "اذهب أنت وربك." Hoó de, "Tuñí ente tuáñr Rob zaiyére ki goró, jihad goró, ونحن هاهنا قاعدون." Añára jihad gori no farigum, añára eçe así. Manna salwa aiyér, añára háir, arame asír, añára eçe zai no farigum. To 40 bosór foijjonto Allah Rabbul Alamin tarare eçe rakí diyé. Ho bosór? 40 bosór foijjonto ar eçe ei moidan ibáttu ar bair ói no fare. Kiyólla? Jihadolla fostuti grohon no gore. Nobire aró hoi diyé ki, "اذهب أنت وربك", tuñí ente tuáñr Rob zaiyére jihad goró. "ونحن هاهنا قاعدون", añára jihad gori no farigum. To musolman bái ól, onora beggúntun zodi monor modde yián no táke de ói, ze añára eçe así, háit farir, arame así, kikká zait farir, to ar ki, ar killa Arkanot za fore? To iín Boni Israilor moto óibo. Kar moto óibo? Onora ki Boni Israil na musolman? Onora ki Boni Israil na muslim? Boni Israilor akhlak zate no ói. Boni Israil, Musa aláihis salam somosto nobi ókkolore hosto diyé, somosto nobi ókkolore hosto diyé, bout nobi ókkolore mari félaiye tara. Onora muslim, onora céc nobi, sresto nobir sresto ummot, sresto nobir sresto ummotor Allah foricoy di diyé, "محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار." Céc nobir sresto ummot zara, tara kaferor befare kúb beci cokto, kúb beci cokto. "رحماء بينهم", mogor tara tara ki no goribo? Juddo jihad no goribo, beggún mili juddo jihad goribo de kaferor birudde. To añára to sresto nobir sresto ummot, añárar foricoy ki? Yián Kuranot di félaiye. Ei zonno añára beggúnottún mon manosikota yián ówa foribo ze oboicco kafer muchrikor loi juddo jihad gori añárar ziyán zomin asé, añárar ziyán bari asé, gór asé, iín abar dohól gora foribo. Ar zodi hon de na, añára eçe arame así, háit farir, manna salwa aiyér, sorkare añáralla hána fathar, añára háir, ar killa za forer, za to no forer. To Boni Israilor moto ói zaiyum añára. To Boni Israil, añárar sifot ar Boni Israil sifot ki? Mili zaibo? Na, añára Boni Israil no, añára óilde ki? Sresto nobir sresto ummot, sresto nobir sresto ummot, "محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار." Tobe mone rakte hobe, tobe beci beci kéyal gora foribo ze añárattún, añára alem ulama beggún loi foramorco gori, zeibábe goille mustakbal roucon ói, zeén gori "الحرب خدعة", ei usulor uore tákiyére zeibábe óile cúndor óibo, beggún ek táka foribo. "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Allar roste beggún fritok fritok no óiyon, beggún mosalahot gorónor cesta gorón. Ó zubok bái ól, alem, ulama ebong ze zotobábe asón, beggún ek óiyére kibábe goille, keéngorí goille abar Arkanor zomin abar firi faa zaibo, beggún mocowara goron. Wa shawirhum fil amr, ki hoó, Allah mocowara goitto hoiye, beggún mocowara gorí, alem ulama ottór ói, murubbi zará asé taráttun dua loi, añárattun fostuti grohón gora foribo. Allah Rabbul Alamin beggúnore toufik dan gorouk. Arakanor bumire Allah Rabbul Alamin kúb druto, kúb taratari abar fatah gorí dek. Añára beggúne zate maa boin loiyére apon apon zagat obostán gorit fari, táit fari Allah beggúnore toufik dan gorouk. Ó musolman bái ól, asóle beci muhábbot lage onoráre. Añí zodió Sitangor manúic no, kintu ze somot naki tará zulum gorer, e somot añí barbar aiccí, bibinno mosjid, madrasa, bibinno zagat bout lomba, sapta ki saptao ei somosto pahár muror moidde mosjid mosjid tákiyére bibinno kedmot anjam di. To ítalla onorálla beci muhábbot asóle. Añáttu ancolik báca no aileo cesta gorí, cíkki de cúdu onorálla ekkán gorí matibálla buli. To alfaz aiyér, lahja no aiyér, cúdu alfaz kissú matit fari, kintu furafuri no farir. Cúdu monor kissú betá, monor kissú muhábbot share goríbálla buli indi aiccí. Onoráre beci muhábbot lage, karon onorá Allah Taalar forikkito bonda, Allah forikká loiyé de, imtihan loiyé de, eilla manúic. To Allah Taala hoiyé de, "Wa bacciris sabirin." Ó musolman bái ól, ekkán gorí sobor goron, sobor goron. Sobor goille Allah Taala onoráre en furuskar dibo de, min haisu la yahtasib. Allah Rabbul Alamin formar de, "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Allah Taala en rasta onorálla kúli dibo, "Wa yarzuqhu min haisu la yahtasib." Onorá ze ei hánar hosto, tákar hosto, rizikor hosto faiyon, kintu ekkána dóijjo dóri zodi, ekkána sobor gorí zodi Islamor uore tákit faron, Islamor uore otol tákit faron, Islamor uore mozbutir sóhit tákit faron, Allah Rabbul Alamin wada formar, "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haisu la yahtasib." Allah eto beci rizik dibo, eto beci rizik dibo, duniyató dibo, forokaló dibo, min haisu la yahtasib. Zin onorá honodin dárona no goron, onorá sinta no goron, eto beci rizik Allah Rabbul Alamin duniyató dibo, ahérato dibo. Cúdu ham óilde ekkán sobor gora foribo. Ekkán ham cúdu matro ki? Sobor gora foribo. Sobor goille Allah Rabbul Alamin formar, "Wa bacciris sabirin." Ekkána sobor goríyere imanor uore mozbut tákiben, amolor uore mozbut tákiben, maa boinoré fordar moidde rakíben, hono haram ham no goríben, tarfore ki hoó, neca zatiyo muamalar loge no tákiben, namaz foriben, Kuran telawat goríben, Allaré dua goríben, ar edad goríben. Góre góre, madrasaye madrasaye edad goríben, fostuti grohón goríben, en fostuti ówa foribo. "Wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khail turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum." En fostuti óibo ze kafer mucrik ól thorthor gorí háñfibo, tará háñfat háñfi háñfibo. Onorár Allah Rabbul Alamin eto beci cokti dibo incállah. Sob kissú óilde "Wa bacciris sabirin." Dóijjo dóri táille incállah Allah Taala abar onoráre, onorár fura zibon, otítor zibon ín abar firot dibo. Incállah Islami zibon onorá gorit fariben, Kuran hádisor moto gorí zibon gorit fariben, madrasa fotiষ্ঠা goriben, mosjid fotiষ্ঠা goriben, din kayem goriben, Islam kayem goriben. Allah Rabbul Alamin beggúnore toufik dan gorouk. To añára aijja hokkán wada gorí ki, incállah wada ín falon óibo de incállah. Ek nombor wada ki goillám? Hono kemfor moidde nas gan no óibo. Thík asé to incállah? Wada ibá fulon gora zaibo de incállah. Beggún namaz foriben. Thík asé na incállah? Namaz no foille rohóm no óibo. Karon Allar Rosul formadde, "Man taraka salatan mutaammidan faqad kafara." Ze iccakito bábe hono karon sára, uzor sára ek wokto namaz no foribo, Allar sáte ibá kafer ói giyé. "Man taraka salatan mutaammidan faqad kafara." Oinno hádisor moidde Allar Rosul, "Al farqu bainana wa bainal kuffari as-salat." Namaz, musolman namaz fore, kafer namaz no fore. Namaz no fore de ibáre hoiyé de kafer, namaz fore de ibáre hoiyé de ki? Musolman. To beggún namaz foriben de incállah? Namaz fora foribo. Ze ze hamot asón, ziyán di asón, namazor wokto ói giyé, mosjid hañsé tákile mosjidot zai foriben, mosjid hañsé no tákile ziyán di zebábe asón, iyán di namaz fori fariben. Namaz fori fela foribo. Hatta ke jihador moidane geleo, murot asón, gasor tole asón, gasor urot asón, namazor wokto ói giyé, uáre uáre namaz fori fela foribo. Namazor hono maf nai. Jihador moidano namaz maf nai. Namaz sáriben, zibonot to fata no óibo. Na, fata goitte óile oboicco namaz thík raká foribo. Tin nambár hoilam ze maa boin ókkolore ki goráiben? Forda goráiben to incállah. NGO r moidde sakri no goráiben Allar waste. Hono NGO r moidde maa boinore sakrir moidde zaibálla no diben. Añárar Islam dormor moidde maiyafuaré sakrir danor moidde onumoti nai. Befordar sóhit hono mikká sori goronor ki nai? Onumoti nai. Kintu añárar maa boin ókkol sori gorer na no gorer? Bibinno NGO r moidde gorer na no gorer? Iman o céc. amoló céc, fordaó céc, beggín céc, Allar rohmot no aibó. Tolla onurut gorír beggúnore, ma bóinore forda goraiben, NGO sóri goitté no diben, NGO t goille thiañ húwa faibo, thiañ ún fai cánti, cánti hodin? Mori gele cánti íba faibo na ocánti óibo? Te killai, olfo cánti killai? Jannator befare to Allah hoó, "ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون." Ei cántir hañsé 50 bosór, 60 bosór zibonor modde ki cánti íba? Íba to hono cánti no. Te killai onar maiyafuare, onar zuan maiyafuare, killai one hámaká NGO r modde dita laiggón? Onar zuan maiyafuare, onar istirore, killai one NGO r modde dita laiggón? One to zorai diyon, direct nizor háte nize zorai diben. Allah Rabbul Alamin formá de, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Ó musolman ól, nizoré jahannamottún basó, nizor ahal, nizor istiri, nizor fuain suain, un beggúnore jahannamottún basó. "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Tolla onurut gorír, ma bóinore forda goraiben, ma bóinore hono mikká NGO r modde sorit no diben. Íbare górot rakiben. Allah zeddúr hána bebosta gore, eddúr háiben. "وبشر الصابرين", sobor goron, dóijjo dóron, zeddúr diye eddúr hán, eto beci dorhar nai. Borong sinta fikir beggúntun tákibo de, Allah Rabbul Alamin onarar ze Arkan búmi ze asé, ér modde zate Allah Rabbul Alamin Islamre kayem goronor, Islami hókumot fotístha gorar toufik dan gore, ebong Arkanor zomine Allah Rabbul Alamin fatah gore, iyanor sinta fikir beggúntun gora foribo, ebong eksát óiyere, hono ektelaf no goriyere, keéngorí goille iyan fatah óibo, iyanor onara sinta goron, mucawara goron, beggún suleh goron, ektelaf no goron. Ó bái ól, ektelaf goille, ektelaf gorat táikkum añára, kintu Allar rohom no óibo. Ektelaf goitte goitte añára nizera nizera dóngco ói zaiyum goi. Kintu kafer mucrike añárar uore ki goribo, hamla goribo, zulum goribo. Bokhelaf añára beggún zodi ek ói zai goi de ói, Allah Rabbul Alaminor wada ze ek ói gele ere hono kafer mucrik ke kissú gorí no faribo. Etolla adec diye de, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Zubok bái ól, beggúnore hoir bar bar, onara beggún sulh gorí felon, beggún murubbi ulamaye keramor loge ottóron, boiyére sola foramorco goron, ki goriben, ki no goriben, hoddúr goriben, keéngorí goriben, foramorco goron. Maksod ekkán, iyan de Arkanor búmire ki goron? Fatah goron, iyanor fikir goron, ar beggún nizore fobitro goron. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore nizore nize fobitro gorí, ma boinore fobitro gorí, górore fobitro gorí, ebong Arkan búmire fatah gorar, fikir gorar, cesta gorar, edad gorar, jihad gorar toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.